Tere päevast! Meil on hea meel teiega siin lähema tunni aja jooksul suhelda, et rääkida teile siis coachingu diplomi programmist. Teeme seda programmi juba 12. korda ja siis suhteliselt kokkuvõtvalt me anname teile selle sisu edasi ja kindlasti on hea, kui te olete valmis meie käest küsimusi küsima, siis te saate vastused nendele küsimustele, mida me ei ole kuskil kirja pannud. Mina olen Peep Aavikso. Tere ja mina olen Urmas Kaarlep. Ja, aga kui me saame nüüd slaidid ka ette, siis saame pihta hakata. Oleme seda programmi ja coachingut Eestis ja siin EBS-is teinud juba 10+ aastat ja selle aja jooksul on siis meil pikka programmi olnud 10 programmi ja osalejad kuskil 130 ütlen peast ja lisaks sellele oleme teinud ka oluliselt rohkem kahepäevaseid coachingu põhioskuse ehk sertifikaadiprogrammi ja seal on käinud üle 1000 inimese pluss veel siis ettevõtte sisesed programmid. Et julgeme öelda, et seda coachingu teadmist ja seemet on päris palju siia Eesti keskkonda läinud ja väga selgelt praegu tunnetame, et kuidagi sellest igalt poolt räägitakse, kui hea see teadlikkus on, see on järgmine küsimus. Aga kindlasti oleme seda meelt, et mida rohkem on neid, kes päriselt teavad, mis see on ja teevad seda professionaalselt, siis selle coachingu kui inimeste arendamise meetodi maine kindlasti saab ainult paremaks minna. Mina olen siis Peep Aavikso ja lisaks on meil õppejõududena veel Riina Varts, kes on siis selle järgmise programmi üks vedajatest. Merle Viirma, kellega me alustame oktoobrikuist programmi ja Urmas Kaarlep, Urmas ja Riina siis veavad seda programmi, mis käivitub siis sügisel järgmisena. Aga lähme asja juurde. Ehk et kellele see coachingu programm eelkõige mõeldud on? Lihtne on öelda, et eelkõige neile, kellel on plaan saada coachiks, teha seda kui ühte võib-olla elukutsena või kaasneva asjaga, aga kindlasti ta on, tuleb kasuks kõigile juhtidele, tuleb kasu kõigile treeneritele, kes siis ühes või teises vormis aitavad inimeste arengule kaasa. Need oskused on väga vajalikud konsultantidele, samuti koolitajatele. Ja mida me eeldame nende inimeste käest, kes siis siia programmi on tulnud, on hea, kui on olemas eelnev kokkupuude coachinguga, kas coachina, kliendina, olete käinud sellel kahepäevasel koolitusel, aga kindlasti ei ole see piiraja selles mõttes, et need inimesed, kes ühes või teises vormis tegelevad teiste arengule kaasa aitamisega on väga teretulnud ja tuginen oma kogemusele, et need oskused tulevad igal pool kasuks. Mitte ainult töises tegevuses, ka koduses tegevuses, igasuguses suhtluses ja usun kindlasti, et see niukene, minu jaoks coaching on pigem filosoofia, et mitte niivõrd mingi meetod. Ja me teeme seda partnerluses AOEC-ga, mis on siis Academy of Executive Coaching. Meil on partnereid 14. riigis ja kindlasti on oluline mainida see, et see, mida meie siin EBS-is, kes teatavasti õpetab ettevõtlust ja äri, siis see on eelkõige ikkagi juhtimisega seotud coaching.
võite teada, ei pruugi teada, et on olemas life coaching, career coaching, performance coaching, sales coaching. See, millest meie siin räägime ja mille oma kogemusi ja oskusi jagame, on ikkagi juhtimiscoaching ja see eelkõige on suunatud juhtimiskonteksti. Ja siit annan sõna Urmasele, et sa räägi programmi ülesehitusest. Aitäh, Peep! Praegu on ekraanil siis programmi selline visuaalne pilt ja programm suures pildis koosneb siis kolmest moodulist, iga moodul kahe päevane ja siis ka kokkuvõttev hindamise päev, aga see on võib-olla ainult pinnapealne osa tegelikult ka nende moodulite vahel. Esiteks on siis teie oma praktiseerimine leitud nii-öelda siis oma klientidega ja samal ajal siis ka arutelud iga mooduli vahel, küll koostöögruppides arutelud, kui ka siis juhendatud gruppi arutelud siis õppejõuga koos. Selleks, et siis arutleda selle üle, et kuidas need coachingud on läinud, mida te olete õppinud coachingu kohta ja mida te olete õppinud ka ise enda kohta. Ja teise ja kolmanda mooduli ja hindamispäeva vahel toimub ka supervisioon õppejõuga. Supervisioon on siis see, kus siis üks ühele koos õppejõuga arutatakse siis läbi, et missugused teemad coachingus on tekkinud ja toimub siis selline reflekteerimine, peegeldamine, tagasidestamine. Ja kogu selle asja all on, seda toetab siis veel e-õppe. Nii et see on nagu selleks mitmeks kuuks selline teekond, mitte üksikud kohad. Ja võib-olla ka selle kokkuvõtme hindamispäeva suhtes, ehk seda võib siis kurjemalt öelda ka eksamipäev, ehk tegelikult see on see, kus te selleks ajaks on teil välja kujunenud oma coachingu mudel, kuidas te seda teete. Ja siis on teil suurepärane võimalus seda teistele presenteerida ja suurepärane võimalus ka teiste presentatsioone näha, et see on üks äärmiselt põnev, natukene väljakutseid kindlasti esitav, aga hästi nauditav päev, mis on hästi selgelt kogu selle protsessi lahutamatu osa. Ehk et see on siis see, kus võetakse kogu see ühine teekond kokku. Nii, ja nüüd siin on siis loetatud siis seda, et mida eeldab programmi läbimine. Esiteks ta eeldab täismahus osalemist kõigis moodulites ja kokkuvõtval hindamispäeval. Et kui te otsustate tulla, siis on oluline, et te need päevad endale kalendris eraldate. Individuaalsed kohtumised õppejõuga peale teist ja kolmandet moodulit. See oli siis, kasutasin sõna, see on supervisioon. Osalemist kuuel gruppi arutelul. Iga mooduli järgselt kahel neist, üks ühendajaga, juhendajaga ja üks iseseisva väikse grupina. Osalemist kokkuvõtval hindamispäeval. Õppematerjalide kirjanduse läbitöötamist, e-õppeprogrammi läbimist ja nagu mainitud, et aktiivset praktiseerimist läbi programmi minimaalselt kahe kliendiga. Ma tahaks siia veel juurde lisada seda, et kui mõelda seda, et mida te sellest programmist saate, siis kindlasti jah,
coachingu oskuseid ja kuidas coachingu oskusi kasutada ka siis erinevates muudes situatsioonides, aga ise läbinuna selle kursuse te saate ka väga palju teada ise enda kohta. Et see on hästi, hästi oluline selles osas, et me vaatame hästi palju siin ise endasse ja kas või läbi selle, et me osaleme ka nii-öelda coachidena või klientidega, eks ole siis harjutamiste käigus, et ka see on nii-öelda siis lisaväärtus, kus on võimalik enda kohta siis ka veel midagi tead saada. Ja aitäh, Urmas. Hästi oluline, mis sa siia lõppu ütlesid, et selle protsessi käigus me koos teiega võtame aega, just nimelt ütlen aega, et süveneda ja minna ise endasse ka sisse poole. Vaadata ise ennast, saada ise endast aru ja alles siis, kui me oleme hakanud ise endast aru saama, on eeldused, et me võiksime ka teistest aru saada. Ja hästi oluline on tõesti see, et ka see programmi ülesehitus kujutab endast nagu niukest coachingu protsessi. Ehk et me kogu aeg lähme sügavamale, põhjalikumaks ja see nii nimetatud blended learning, ehk et me kasutame erinevaid õpimeetodeid seal sees ja hästi äge on need samad koostöögrupid, sõltub osalejate arvust, kas kolmesed või neljased koostöögrupid, kus te tulete kokku endale sobival ajal kahe mooduli vahel ja arutate, mis teil on hästi läinud, mis ei ole nii hästi läinud, et sellest moodustab nagu niisugune natuke tõukegrupp või kus teine teist motiveeritakse ja see on nagu hästi äge, et tänapäevan õppimine ikkagi ei ole üksinda raamatu taga, vaid hästi praktiline ja väga selgelt julgen öelda, et ma ei usu sellesse, et teoreetiliselt on võimalik asju hästi omandada, nii nagu ujumisõpiku läbilugemine ei anna meile kellegile ujumisoskust, siis siin coachingu programmis ka samamoodi hästi palju praktiseerite. Ohutus turvalises keskkonnas selle mõttega, et eksimine on okei, õppimine on puhas boonus ja kindlasti see niisugune grupisisene dünaamika ja teineteise toetamine ja kõik see aitab jõuda siis selle programmi lõpuks, et te olete valmis ja soovikorral olete te võimelised seda teenust siis klientidele osutama. Me kindlasti siin Eestis oleme seisnud coachingu hea maine eest ja kindlasti olete te rohkem kui vaja kuulnud, et üks või teine kutsub ennast coachiks ja pakub teenuseid, aga mitte miski ei diskrediteeri ühtegi eriala rohkem kui selle käpardlik tegemine. See AOVC on akrediteeritud, kõige kõrgemini akrediteeritud programm üldse Euroopas, ehk EMCC, mis on siis European Mentoring and Coaching Council, lisaks International Coaching Federation ja Coach Training Award, ehk et ta on kõikide poolt akrediteeritud, ehk see välja õppe vastab sellele, et pärast seda te saate päriselt öelda, et ma olen välja õppinud coach ja sellepärast see on diplomiprogramm. Sertifikaadiprogramm tähendab seda, et te olete läbinud programmi ja saanud selle kohta teadmised. Siin need 60 tundi spetsiifilist coachi väljaõpet annab teile piisava alus, et te saaksite ennast kindlana tunda, aga väga selgelt on see alles õpingute algus ja juurde õppida ja sügavamale minna on võimalik veel päris palju. Et üks põnev teekond, kui otsustate seda teed minna.
Me oleme niisuguse sissejuhatuse teinud ja vahel me oleme kutsunud siia ka vilistlasi, aga see kevad oli meil hästi äge grupp ja need vilistlased jagavad nüüd teiega siin oma emotsioone, mida nemad said. Me siin Urmasega võime rääkida teile igasest ilusat udujuttu, aga alati on parem küsida selle käest, kes osalend on. Et panen väikse video jooksma. See coachiks õppimine või teiste inimeste aitama õppimine vist enne kõik aitab ja õpetab nagu iseenda kohta. See on üks boonus, ma arvan, mida võib-olla paljud kohe nagu coachi suunas nagu huvitunded võib-olla üldse ei taipagi nagu tahta. Aga seda ma sain päris palju. On üks uskumatult üllatav ja sügav teekond tegelikult. Ja õpetas see ka seda, et nii nagu iga inimene ei olegi coachable või coachitav, siis ka vastupidi, et nii palju kui inimene siis ise tahab ja kui palju sina coachina siis julgustad teda avanema, nii palju siis hakkab ka asju juhtuma seda sugavavalt ja mõjusavalt muutused juhtuma hakkavad. Et see oli teine selline päris põnev avastus kogu selle protsessi jooksul. Ja ma ei tea, minu mõnest on üldse niimoodi, et kõik võiksid jooksiks õppida. Nagu absoluutselt kõik. Ja kes coachiks õppida ei jõua või ei taha, siis sellel peaks olema coach. Väga lihtne on langeda sellesse lõksu, et kuna aeg pressib, sul on kiire, eesmärgid ootavad, et mida vaja teha, millal ja veel kõige hullem kuidas. Jah, see on selline, seda on ka vaja juhtimise juures kindlasti teinekord teha, aga sinu eesmärk, ainult eesmärk, vaid selleks, et saada endale üldse potentsiaaliga inimesi, saab pead aitama neil areneda ja ehitada neil oma tulevikku, oma CV, oma väljavaateid ja ma arvan, et parim võimalus selleks on juhtida läbi kõutsmise. Ma arvan, et ma kindlasti olen parem coach ja juht. Ma arvan, et ma olen rohkem kohal ja kindlasti kuulan paremini. Ma arvan, et ma saan aidata ka enda tiimi edule. On sellel, et ma olen enda jaoks lahti mõtlestanud sellel, et tahan olla coach. Ja mitte ma lihtsalt ei coachi, vaid ma olen coach. Ja see on olnud selline väga põnev. Ma arvan, et sissejuhatus sellesse maailma on kindlasti mitte selline lõplik punkt, vaid pigem just selline esimene sissejuhatav peatükk. EBS-i executive coachingu kursus on ikka äärmiselt vajalik kõigile, kes tahaksid oma nime taha kirjutada coach. Et just sellepärast, et ei ole see päris niisama, et otsust on üks päev hakata coachiks, et pool aastat päris tõsist tööd, et kõik need meetodid ja need detailid, nüansid, mis on nagu nii ülimalt olulised, kui sa juhiga töötad, et need selgeks saada. Ja muidugi see praktika, mida sa mitte kunagi ei saa ühestki raamatust, mida sa võid tugeda ju virnude viisi. Et see praktika läbikukkumine, et see näitas ikka hästi täpselt ära, et coaching ei ole mingi uina-muina asi, ta on nagu hästi selgelt tehniline, detailideni paika pandud ja seda peab õppima. Lihtsalt peab õppima. Jaa, võt sellised emotsioonid ja nagu õppejõudude poole pealt see inimeste isiklik areng on tegelikult kõige meeldivam tänu või kuidagi sa näed, kuda inimesed äkki nagu lähevad, selg läheb sirgeks ja see pilk läheb selgeks ja see niisugune positiivne energia tuleb inimestes välja. Et teiste inimeste arengule kaasa aitamine on üks kõige mõnusamaid tegevusi ja minust Jaan ütles selle hästi ilusti ka, et see on iga juhi ülesanne aidata kaasa sind ümbritsevate inimeste arengule.
Jaa, aga kindlasti pärast hea meelega vastama teile küsimusi, annan veel mõned praktilised asjad, et jah, 12. lend on meil komplekteeritud, aga me võtame igaks juhuks sinna ka oote lehele, et kuna ajad on meil sellised segased, et ühel või teisel põhjusel võib mõni ära kukkuda, siis me võtame sinna oote lehele, kellel on huvi alustada varem. Ja nagu Urmas ennem ütles, et üks mis selge, et kui te ennast kirja panete, siis need kuupäevad te peate siin kohal olema. Et siin ei ole meil võimalik teha mitte mingisugust hinnaalandust, kes kuskilt puudub, see peab selle järgi võtma, kas siis järgneva grupiga või kuidas iganes. Ja 13. lend käivitub meil siis novembris. Ja jõuab siis oma lõpuni veebruaris, ehk et kellele, mis sobib, räägime ikkagi eelkõige sellest, mis käivitub novembrikuus, aga kuna meil siit just kuskilt üks inimene kukkus ära ja keegi tuli ootelehelt juurde, siis see võimalus võib kellegile ka avaneda, kellel need kuupäevad sobivad paremini. Osavõttu tasu on siin kirjas, on võimalik leppida kokku personaalses maksegraafikus, lihtsalt üks mõte veel selle juurde, et see paljudel jääb ka kahte eelarve aastas, et kuidas need maksevõimalused on, et meie poolt on see aksepteeritav, kui maksate osa see aasta, teise osa järgmine aasta. Et selles suhtes me oleme paindlikud, aga täiesti selgelt on see, et lõpetada ei saa, kui ei ole seda hinda lõpuni tasunud. Ja see hind võib tunduda Eesti kontekstis päris suur, aga lihtsalt teile tunnetuslikult vihje annan, et hea coachi tasu Eestis on ühe kliendi tasu on 2000 kuni 4000, et siis kes matemaatika selgem võib arvutada return on investmenti või investeeringu tasuvust, aga lihtsalt tunnetuslikult, et alati on hea nagu aru saada, et jah, ma investeerin, aga mis see siis on, mis mulle tagasi tuleb, aga julgen küll väga siiralt öelda, et kõige suurem tagasi tulemine on läbi isikliku arengu. Ja onlainis on võimalik registreerida ja kindlasti on ka võimalus meile helistada, Anneliisile helistada, kes seda programmi veab, et kui on mingid konkreetsed küsimused, asjad, siis olge head, kindlasti küsige, sest coaching on eelkõige küsimise kunst ja tehke endale asi selgeks. Ja esimesed võimalused küsida on nüüd, et me hea meelega vastame teie küsimustele. Ma esimesi küsimusi näen. Grete on küsinud, et millal saab teada moodulite vahel toimuvad arutelude kuupäevad. Nüüd me lepime kokku siis koos osalejatega, seal on erinevad grupid ja esimese mooduli lõpus lepitakse ja leitakse sobivad ajad arutelude kuupäevadeks. Kas saab vajadusel ka videosilla kaudu osaleda? Tahtsin öelda, et jumal tänatud ei saa, aga hea meel on selle üle, et ilmselt see valmisolek saada korona väljakutsetega hakkama on nii suur, et loomulikult kui te tulete, teil siis peab olema samamoodi kas siis vaksineeritud, läbipõdend või tehtud testi, et praegu meil koolitused käivad ja me tegime siis kõik osalesid üle video ja see toimis paremini, kui me oleks uskund,
aga koos olla, inimesi tunnetada on väga selgelt oluliselt parem. Jah, et lisaks siia võibolla nii palju veel, et esiteks sellele esimesele küsimusele, et ei ole, seal on alati mingisugused valikuvariandid, et millisel kuupäeval. Et see, selle üle ei tasu muretseda, et kindlasti need lepitakse seal omahel kokku ja leitakse see kõigile sobiv variant ja noh, selgelt noh, kohalolekul see õppimise efekt on oluliselt suurem, kui see oli ainult videosilla vahendusel. Ja Kadi küsib, et millised eelnevad kogemused ja siis programmi järgsed tegevused ja juurdeõppe, et selleks, et hakata teenust osutama. No ütleks, kõige tähtsam asi on see, et te päriselt hoolite teistest inimestest, et kõige tähtsam asi. Kui on piisavalt elukogemust, töökogemust ja inimestest hoolimust, siis selle programmi lõpus võite päriselt praktiseerima hakata ja saate hakkama üldse kahtlasel. See, et juurde on võimalik õppida, siis see on ju tore ja mina oma esimese kokkupuute coachinguga tegin 11 aastat tagasi ja õpin siiamaani juurde. Eile lõpetasin ühe raamatu lugemise ja hoian ennast asjadega kursis, et tegelikult me alati õpime siis paremini, kui meil on juures mingi kogemus, mida siis saab reflekteerida, et see on mingi kogemus, kuda ma tegin, mis tuli hästi välja, mis tuli halvasti või mis nii hästi välja ei tulnud, ehk just see reflekteerimine. Näed sa, Urmas, Greta on küsinud veel. Mm-hmm. Et kuidas harjutamiseks kliente leitakse? Noh, ütleme, et kui ma tuletan ise meelde seda, kui ma siin programmis 6 aastat tagasi olin, et siis lihtsalt elistasin, mõtlesin, et kes tuttavatest või tuttavad ärijuhid, et kas keegi on, keda ta soovitab, et võiks coachingut harjutada. Ja tegelikult mu kogemus on see, et inimestel on nad hea meelega on valmis nii-öelda seda proovima ja noh, seal muidugi on oluline, et neil oleks mingisugune tahe siis ise ka areneda, et lõptulemus on ikkagi inimest saab aidata siis, kui ta ise tahab. Ja ka teine variant on see, et mis me esimeses moodulis ka kindlasti gruppis välja pakume, soovitame, et kuna ei ole hea coachida oma abikaasat, oma last, oma väga head tuttavat. Ja alluvat. Et siis ongi nagu see, et pakume välja, et mooduli sees, et kui keegi teab, et tal on keegi, kellel oleks hea ja et siis võib ka niimoodi vahetada oma vahel. Et on oma hea tuttav, et siis ma pakun seda välja selliseks kliendiks, harjutamise kliendiks ja ka teised pakuvad siis oma häid tuttavaid välja, kui keegi kellegi on raskusel leidmisega. Ja kindlasti täna on see oluliselt lihtsam, sest et aastaid tagasi see teadmine, mis see on ja mis see ei ole, oli oluliselt väiksem. Tänaseks see teadmine, mis see coaching võiks olla, on ikkagi oluliselt parem. Ja mul endal oli üks hästi hea kogemus, mul oma hea perekonna tuttavad tütar lõpetas gümnaasiumit ja tegi plaane, et mida siis edasi õppima minna. Ja ma ei tea miks, aga tihti peale võibolla vanematega ei ole nii lihtne rääkida, sest vanemad ju teavad, mis lapsele hea on. Nad ei kuula isegi teda ära. Et mul oli hea võimalus siis noore inimesega vestelda ja hea on tänaseks tõdeda, et ta on Ameerikas jõudnud lisaks pakale ka magistri ära teha. Kurvem uudis on see, et ta on leidnud seal endale ka elukaaslased, et ma ei tea, kas mu sõbra põre on õnnelik selle üle, mis valiku tütar tegi, aga selline lugu on. Ja,
Ja lisan veel seda, et harjutamiskliendid on pro bono ehk nii-öelda tasuta ja see on kindlasti soovitus selle tõttu, et sellisel juhul on teil võimalus tõepoolest harjutada ja võib-olla ka kliendile öelda, et ma täna harjutan seda ja et ma küsin tagasi, et ka juba kohe kliendi käest. Et ei ole seda niisugust pinget, et ma kindlasti pean, et ma ei tohi eksida. Aga järgmine küsimus, et kas saan õigesti aru, et hübriidiõppe varianti ei ole, kõik toimub koha peal. Jah, te saate õigesti aru, hübriidiõppe varianti ei ole. See lihtsalt hübriidvariantis need, kes on koha peal, saavad hoopis teise kvaliteedi, kui need, kes oleks teoreetiliselt siis seal ekraani taga, ehk seda varianti lihtsalt programmiliselt. Me oleme otsustanud mitte teha, et ühed saavad rohkem kui teised. Ja kindlasti veel kord ütlen, et see virtuaalne variant toimib ja kindlasti enamus meist on ju kogenud seda, et teatud asjad on väga võimalik virtuaalselt teha. Coachingut mujal maailmas tehakse ka päris palju tehakse virtuaalselt ja see toimib, ei ole küsimust. Aga ei saa niimoodi, et osad on ruumis ja teised on kuskil Valgas või Võrus ja siis kuidagi kõik saavad nagu ühtemoodi selle kogemuse, et see paraku lihtsalt niimoodi ei toimi. Nii, kas me oleme Urmas nii hästi rääkinud, et inimestel on kõik selge või lihtsalt on niisugused häbelikud inimesed, et ei küsi midagi? Aga kindlasti ei ole täna see viimane võimalus küsimusi küsida ja kindlasti on jah, võimalus, kui küsimused on, siis numbrid on olemas ja Anneliis kindlasti on kõikide küsimustele ka pädevästi vastama. No nüüd tuli küll väga tõsine küsimus, et valetada ei taha ja tõtt rääkida ei julge, aga tegelikult on küll niimoodi, jah, et me oleme teinud siis 11 programmi ja eelmises programmis üks osaleja ei teinud eksamit ära. Ehk siis ütleme, et 131 ja siin julgen natukene vastutust võtta ka endale, et kuna see registreerimine ja kuidagi see tulemine käis meil ka üle veebi ja väga tähelepanelikult ei vaatanud inimese tausta, aga inimesel ja ei olnud isiku omadusi ja kogemusi selleks, et me saaksime talle ka pärast seda õpingut anda diplomi ja lasta ta siis coachingu turule, et ta ütleks, et ma olen hästi välja õpetatud juhtimiscoach, sain diplomi EBS-ist, EUC diplomi. Me vastutame selle eest ja võtsime selle vastutuse. Kurb lugu, aga kurb eelkõige talle ja kehv tunne ka endale, et juba algusest oli selge, et peab toimuma päris suur niisugune läbimurre, et see noormes selle edukalt lõpetaks. Selline lugu on jah olnud. Aga jah, et selles mõttes, siin oli ühel slaidil oli näha, et programmi läbimiseks, mis peab olema nii-öelda ära tehtud, et kui need asjad on ära tehtud ja samuti on eksamil on ka omad nii-öelda nõud, et sinna tuleb esitada essee ja esitleda oma coachingu siis stiili, meetodit, kus juures ega kõik meetodid on õiged, ükski meetod ei ole teisest nii-öelda otseselt parem, et seal on mitu õiget vastust ja samamoodi
on ka eksamil siis siis nii-öelda coaching, oma demonstreerimine, et noh, jah, teoreetselt on see variant küll, et võib-olla tuleks seda veel uuesti teha, aga jah, see ongi need, kes on lõptulemusena selle programmi läbinud ja saanud kogu aeg tagasidet ja ka nii-öelda siis ise tõsiselt asjasse suhtunud, et need on läbinud kõik. Jah, ei, ma kindlasti ka kuidagi ei taha kedagi hirmutada, et jah, kui sa ikkagi võtad asja kätte, siis on võimalik see edukalt ära teha. Kas õppe on inglise keeles? Vastus on, et õppe on eesti keeles. Me tegime esimesed kolm kursust, kui meie õppisime sellel ajal siis Riinaga, nagu siis meie ootasime oma atesteerimist, siis me tegime seda inglise keeles, kuna meie väljaõpetajad olid inglased, aga nüüd on juba jah, pikalt me oleme teinud seda eesti keeles ja kuna siin on ikkagi päris noh, hästi oluline on ka sellest keelest ja sõnavarast ja kõigist nagu hästi aru saada, siis kindlasti emakeeles õppimine on oluliselt lihtsam. Eesti keeles, jah. Aga sõna coaching me ikkagi kasutame täna edasi nii-öelda inglise keeles. Jah, et suuremad rahvad ei ole seda ka suutnud ära tõlkida, et meil oli siin üritus coachinguga, aga ei hakanud see lendama ja just siis niimoodi on, et noh, kuigi kasutatakse ka võib-olla kõige parem tõlge, mis mina olen nii-öelda nüüd näinud, et on arengutreener. Et võib-olla see annab ka päris seda sisu edasi, et aitab tegelikult ettevõttel või mitte ettevõttel, vaid isikul areneda ja siis selles mõttes on nagu treener. Jah, ja siit keegi ütles, et noh, et võiks olla mingi ilus eestikeelne sõna näiteks nagu treener. No, treener ei ole ka väga pikalt olnud eestikeelne sõna, et tuleb täpselt samast kohast ja tegelikult tuleb ka ju coaching tuleb samamoodi spordist, et järgmine küsimus on, et Grete küsib, et mida annab programm juurde juhile, kes pigem ei plaani professionaalseks coachiks saada, siis mulle tuleb selle vastamisel meelde, et McKenzie milles artiklis tõi välja tuleviku juhi siis neli põhilist omadust, et esiteks on ta visionäär, teiseks on ta siis arhitekt, kolmandaks on ta katalüsaator ja neljandaks on ta coach. Ehk see ongi nagu see, et kui sa tahad olla nii-öelda tuleviku juht, siis tegelikult sa peadki olema coach ka samal ajal. Et see oskus on üks neli põhioskustest, mis on tulevikus eduka juhi oskustest. Et selles mõttes ta annab täiesti selgelt juurde ka nii nagu ühel slaididest, mitte ainult sellele, kes tahab professionaalseks coachiks saada, vaid ka selgelt juhile. Ja siin tasub veel nagu alla joonida seda, et on olemas üks ühele coaching ja on coachiv juhtimistiil ja samamoodi see millise õhkkonna ja oma siis oma inimesi toetava keskkonnas lood, et see ongi tegelikult see sama, mis sa Urmas ilusti ütlesid, et juht võiks ja peaks olema arengutreener, et ta aitab kaasa oma inimeste arengule ja oma inimeste areng aitab ettevõtet paremaks areneda. Ehk et ja ma ei tea nüüd küll, et Eestis oleks liiga palju neid, kes ainult coachinguga tegelevad. Kõigil on mingisugused muud asjad veel lisaks juurde. Ehk et jah, kindlasti selle programmi läbinud on oluliselt paremad juhid ja mitte ainult juhid, vaid julgen öelda ka inimesed. Kas programmi lõikes on kohustuslik mõne raamatu läbi lugemine? Raamatut nagu kohustuslikult lugeda
raamatut on põnev lugeda ja neid ei ole liiga palju, aga coachingu kohta on palju häid raamatuid ja te peate lugema teatud paragrafid erinevatest raamatutest ja see ei ole kindlasti kuidagi üle jõu käiv hulk kirjandust, mida läbi töötada. Neid on, jah, aga kindlasti see ei ole kuidagi liiga aega nõudev. Et me jagame küll nii-öelda kirjanduse, noh, võimaliku loetavad kirjandusi, mis aitab kaasa siis nii-öelda coachingu teadmiste süvendamisele. Aga jah, need kindlasti kõiki ei ole koostuslik läbi lugeda, kuigi mõned osavõtjad on neid muidugi hästi palju selle jooksul lugenud, eriti just selleks, et neid oskusi nii-öelda paremini endas arendada. Jaa, raamatuid coachingu kohta on hästi palju ja tõesti on hästi usinaid lugejaid, on vähem usinaid lugejaid, aga see kindlasti ei ole midagi, mida peaks pelgama, et liiga palju peab läbi lugema. Ja üks asi lihtsalt mulle meenus veel, mis minu arust on üks väga, väga oluline, et on hästi oluline see, et siin see sisekaemus ise endasse, et te kirjutate essee, kes ma olen ja kuidas ma coachin, ehk see sissevaade ise endasse, et kus ma täna olen, miks ma selline olen, nagu ma olen, et see on üks hästi, hästi oluline ja hea asi, mida tasub teil teha. Märkasin vastuolu, väga tore, et on tähelepanelik kuulaja. Käis läbi laused, juht ei saa oma alluvat coachida. Hetkel tuli just vastupide esille, et juht peab olema coach. Kas siis juht saab ainult kasutada coachivat juhtimistiile, mitte alluvaid coachida? Ja vastus sellele küsimusele on jah. Alluvat ei ole väga lihtne ja hea coachida, sellepärast, et seal on sul see niisugune filtrid on vahel, et inimene ei ole lõpuni ei pruugi olla aus. Ehk see coachiv juhtimistiil, et me usume, et inimestes endas on oluliselt rohkem sees, kui ta on realiseerinud ja aitame seda inimese enda seest, seda võimekust, seda pädevust esile tuua ja see on coachiv juhtimistiil. Ehk et oma alluvaid, oma lapsi ja veel vähem elukaaslast coachida ei ole kõige parem mõte. Täiendaks siia veel nii palju, et alluvatega suhtlemisel kindlasti see coachiv juhtimistiil selleks, et lahendada ettevõtte ees seisvaid probleeme. Ja üldsed ülesandeid ja kindlasti on see ka element see, et millest saab rääkida ka coachivalt arutleda alluvaga tema enda arengust. Aga kuna seal on filtrid on vahel sellest, et kuna juhil on ikkagi võimalus nii alluvat edutada kui ka lahti lasta, boonust määrata, palka määrata, siis see tähendab seda, et seal jääb mingisugune element sõltuvalt siis loomulikult alluva ja juhi suhtest, et miks pärast alluv ikkagi lõpuni avatud ei saa olla. Et seal jääb mingisugune element vahel. Jah. Kui ma ei ole praegu juht ja varamees, juhi kogemus on põgus, kas siis see programm on veel vara ja peaksin kaaluma selle läbi, mist edasi lükkama. Väga keeruline on niimoodi vastata, et kindlasti elukogemus, soov mõista ise ennast ja endast ümbritsevat tuleb kasuks. Kui me jah, tõesti päris palju toome näiteid juhtimisest, aga suure tõenäoliselt me kõik ju oleme mingisuguses kontekstis, kus toimuvad inimeste vahelised suhted. Eks see juhtimine on ka ju tegelikult eelkõige suhete juhtimine, et jõuda tulemuseni. Siis meil kindlasti on käinud inimesi, kes ei ole
liiga suure juhtimiskogemusega ja pigem jah, sest kui see soov on olemas ja me räägime küll siin, eks ole, et me õpetame siin juhtimiskoachingut ja aga siit väga selgelt need oskused saab rakendada ka igal pool mujal. Meil on käinud siin päris palju noorsotöötajaid, kes on siis tegelevad noortega ja kindlasti niisugune elukogemus ja soov noorte arengule kaasa aidata on väga okei, nii et see ei ole kindlasti ei, et jah, kui mul ei ole, siis ma ei saa ja ei tule, aga see endal peab olema soov ja kindlasti valmis ka väga selgelt vestlema ja et sul siis tekiks tunnetus selle kohta. Ma tahan siia lisada veel seda, et see natuke sõltub sellest, et milline on teie senine kokkupuude coachinguga. Et kui te olete sertifikaadiprogrammi läbinud, et siis see annab kindlasti andis teile kindlasti mingit indikatsiooni või olete ise coachi olnud või. Et see, kui üldse kokkupuutumist ei ole, et siis võib-olla soovitame alustada sertifikaadiprogrammist. Nii, meil hakkab vaikselt tunnikene täis tiksuma ja kui teil praegu siin küsimusi rohkem ei ole, siis tõmbame vaikselt selle siin kokku ja kindlasti ja kui teil on otse küsimusi konkreetseid, siis numbrid ja on siin, saate helistada ja tagasi kerides ka, et need, kellel vaim on valmis ja otsustamine kiire, siis nendele kiiretele otsustajatele on ka niisugune soodushind siin paari lähema päeva jooksul, kui ma õieti peast mäletan, aga 14. septembril. Jah, täna meil on 13. Jah, ühesõnaga tegelikult meil on see, et kes täna nagu otsustab, et tahab tulla, siis... Sa on homme ka veel. Ja homme ka, jah. Aga täname teid tähelepanu eest ja kui aeg on õige, siis tulge. Kui aeg veel ei ole õige, siis ilmselt... Tulge järgmisele. Jah, tulge järgmisele, et me teeme seda ikka, kuna huvi ja osalejaid meil jätkub. Me ju ka, kuna... Esimene programm sai kiiresti meil täis, et siis me ikkagi üritame soovidele vastu tulla, et võimalus on siin olemas. Aga aitäh teile ja osadega kindlasti kohtumiseni. Aitäh teile kõigile, kohtumiseni.